Ljudi moji, danas Aladin brat radi nešto pre-brutalno u Stumble Guysu, znači nešto što vi najviše volite. Ako se slažete, lajkujte video. A šta je u pitanju? Mislim, osim same igre, ovo je definitivno, ja mislim, jedna od najdražih stvari koje vi volite, a to je otvaranje ovih ovde kartica. Tako je, braćo moja, danas ganjamo neke nove skinove, neke nove zezancije, razumiješ? E sad, između ostalog, prvo želim da vam pokažem ovaj pre-brutalan skin što sam dobio u Burazeru moj u live streamovima. Ako ne zna, live im na Trovu, tako da link imate u deskripciji, zaprate me i tamo. Uglavnom, znači, skin je prebrutalan, bez obzira, znači, bez obzira što nije, brate, moj legendary skin, što nije special skin, on je po meni vrh vrhova. E sad, evo na brzinu da vidite koje je to što radim, brat, sve skinove ima. Kao što vidite, znači, ima tu svega i svačega. Za sad imam samo jedan special, međutim, nadam se da će još da bude danas neki special skinova, razumiješ, to bi bilo vrh vrhova. I kao što vidite, imam, znači, 4 legendary skina, tako da nadam se i nekim legendary skinovima. Uglavnom, šta sam ja uradio, imao sam onaj ofer, znači, znate ono što mi je bilo u prošlom videu, u jednom od prošlih videa, onaj ofer sa 50 €, znači ono 3800 gemova, ja mislim da se dobije, koštalo je 50 €, međutim, desio se popust, kad su on vidjeli da što Aladin brat ne kupuje, ja sam malo sačko zviz 25 €, ma rekao, što sad neću uzeti, tu sam ih zezno, razumije. E sad, da ja ne dužim više, znači idemo da otvaramo prvo ove free skinove, znači tačnije spinove, pardon, prvo otvaramo ove free spinove, daj mi nešto dobro, Rocky, ajde, i, daj gemove, to bože, to, joj, legendary skina, pa ja tek sad skonto, ljudi moji, ajoj, braćo moja, zavisli da sam dobio iz free spina legendary skin, ja mislim da bi to bilo vrh vrhova, znači, joj, vidi ovdje, dobro, nije baš zamal, jedem gomna, jedem, dobro, da budemo kulturni, razumiješ, čuj, kultur šut, baš one, ne, govna, ajmo dalje, toliko o tome, znači, daj sad nešto dobro, joj, vidi tamo 75 okena, burazer, hop, hop, joj, pa da u duše imam ovaj skin, jel to ovaj skin? A jes, konvertovao sam ga, super, taman sam zaradio na njemu, odlično, idemo dalje, braćo moja, znači, nema bolje stvar kad dobijete neki double skin, razumiješ, onda možete bukvalno da ga prodate, ono, da ga date za tokene, razumiješ. E, sad je vrijeme za ovo, znači, s čim da krenim, neću otvarati ove ovdje skinove za ove gemove, nego samo za tokene, znači, burazeru moj, da li ste spremni? Ako niste lajkovali video, zamolio bih vas sve da lajkujete ovaj video, jer sad je pravo vrijeme, znači, burazeru, otvorit ćemo ako treba 50 ovih spinova, razumiješ, samo da ja dobijem nešto, ajmo, znači, prvi spin je tu, znači, idimo jedan po jedan spin, daj mi nešto dobro, Rocky, ajde, odmah na početku, odmah, i, molim te, ne, bože, dragi, ovaj skin da sam ja dobio, ljudi moji, ona, ma mi, halo, kostur, onaj special skin, pa to bi bilo vrh vrhova, ali nema vezi, vjerujte mi, ovo je dobar znak, znači, mogo bi Aladin brat da dobije, bratu, ma minimalno očekujem dva special skina danas. Ajmo sad malo da pojačamo, znači, malo, idemo sad po dva skina, tačnije spina, jednom se živi, ovo, šta ja dobijem, majko moja mila, joj, ne vezi, šut, dobro je, odlično, ajde, sad. To bože, idemo, legendary skin je tu, da, tako je, braćo moja, znači, još jedan legendary skin u Šonetovoj kolekciji skinova, jeli, da vidim koliko meni uopšte treba još ovih legendary skinova, burazer, kako bi otključio sve, to bilo vrh, znači, buraz, ako želite video, ojoj, šta meni treba legendary skinova, ako želite video gdje ja bukvalno samo ganjam to da dobijem sve ovi legendary skinove, pišite mi dole u komentarima, znači, dole u komentarima obavezno, nemojte ni slučajno da to zaboravite. Ajmo mi dalje, da ja nastavim dalje, znači, sa otvaranjem ovih čuda. Ajde, molim te, daj mi, legendary ili special, ne interesuje me epic, znači, epic skinove me danas, ne interesuje, joj, vidi skina, joj, može, joj, pa šta će mi ovaj, imam ovaj skin, bolan, joj Rocky, daj bola, malo to pojačaj, halo, ljudi, morat ću sad otvoriti 10 skinova. Molim te, hajde vam, opet isti skin, neću to, halo, ajde, molim te, malo se, koncentriš se, znači, ovaj spin mora da se koncentriše, ajde sad,
Ajde, ajde, evo ga legendary. Ajde, marš, marš jebo. Pa nemoj ovo. Pa dobro, aj konvertujem ovu laganica. Okej, okay, ajde sad ćemo da stavimo 10. Znači idemo 10, znači odjednom da otvorimo. Jednom se živi, znači sve ili ništa. Dobro, i ovaj ja mislim da imam, nisam siguran. Znači vjerujte mi, toliko imam skinova da ne znam više ni koji imam ni koji nemam. Okej, okay, ovaj sam malo prije dobio, super. Ajde, ajde Rocky, ajde Rocky. Pa daj, pa šta mi ovo daj, pa sve ima, pa sve ovo ima, ljudi. Pa neću ako da sigram, molim. Vidi ovo, još mi sam treba ovaj skin da dobijem, onu skinju opet. Mada do duše, ja mislim da mogu to bukvalno zamijenim za dobre tokene, tako da tu sam ovo isto budala, ali ne vezi. Ajde, ajde, ajde Rocky. Halo. Joj bože dragi, ajde Rocky, molim te, burazeru, sad ili nikad, ljudi. I to, bože, to, ljudi, ovo je nevjerovatan profit, zato što je ovo duplikat, zato ovo je duplikat, pa to, uj. Oj, zamisli da sam još jednom dobio, znači, ja napravio najbolji profit što se može napraviti. Oj, stani, oj, preznaj se u sekundi, znači, e, halo, sve to super, sve imam dobar feeling za osjećaj. Joj, vidim ovamo legendary skin Rocky, joj ljudi moji, evo ga alarm zvoni, istina, znači ljudi, vidite i sami, znači braćo moja, ja jel snimam ovaj Istanbul Guys, meni odmah alarm na telefonu zvoni i to ti je tako, dobro, ne vezi, idemo opet, znači sve odjednom otvaramo ovi zezancije, ajde burazeru, joj vidi special skina, buraz. Au ljudi moji, toliko blizu, a toliko daleko. Al ne, vezi, što je ba ovo? Kako je ovo prevara, dva ista skina jedan od drugog stoji? Pa mislim, ne razumijem, braćo moja, čemu to, znači nije mi jasno, ali nema veze. Okej, okay, ajde, vrti se, Rocky, sad... Gdje stani, burazer, joj ljudi moji, dobro je, šut, nadamo se samo nečemu dobrom. I dalje sama pomisao da sam dobio, znači, duplikat special skin, dobro, joj, vidi ovog legendary skina. Pa što ne dobi legendary skin, buraz? I možda ja, ljudi, uspijem i u današnjem videu da otključam sve legendary skinove, ali ti sumnjam iskreno, zato što mi previše ti čuda fali. Ovaj skin legendary ako ne dobijem, znači onaj astronaut, znači ne ništa dobi danas. To, kostur, idemo dalje, znači kostur je jedan od najjačih skinova u igrici. Dobro, ovaj skin mislim da nemam, okej, okay. I joj burazeru, ali pazi ovo, znači dobio sam i zelenog kostura i ovog crvenog kostura. Super, ja prezadovoljan, pa ja u plusu buraza, šta sam ovih spinova okrenuo. A u Rocky, ajmo dalje, samo jako, samo hrabro. Ako još uvijek neko nije lajkao video, neka lajkuje, daj mi sad legendary duplikat, ma može i special duplikat, razumiješ, nevite, ja žal. Oj, malo je falo, ljudi, ono mi je bio inače prvi legendary skin koji sam dobio. Okej, op, stani, ovo je bio drugi skin, ja mislim, dobro. Legendary, mislim ona kartica, da vidli ste sve, šut, daj, to bože, to profit ljudi, duplikat, idemo dalje, samo jako, samo hrabro, pa ja ovdje mogu bukvalno da sad ovo vrtim džaba, razumijem, znači džaba vrtimo sve vrijeme, kroz šita video, ja se na kraju biti dobro u plusu što se tiče ovih tokena, ba barem se nadam, možda i neću, ali ne vezi, ne žalim, brate moj, znači definitivno, ne žalim, gdje stavi, ovo mi je duplikat, dobro, i tu ću da dobijem nazad 15 tokena. Skina, tako da to je odlična stvar, joj special skina, joj kostura, da li ću ja ikad dobiti special skin od kostura, razumijem, od kostura, ja šut, ništa niste skontali ko nija, znači ništa me ne pitajte, ljudi moji, idemo, ajmo, previše sam uskajpovan, ja ljudi ne znam šta pričam, znači vjerujte mi, toliko sam uskajpovan da to nije normalno, od svih ovih skinova, ja samo ovaj jedan ovdje nemam, razumiješ, pa vidi ovo, pa burazer. Pa šta je ba ovo? Pa dobro, sad sam malo u mincu, ali ne, vezi, mislim, s obzirom na to koliko smo stvarno otvorili ovih čuda, ovo je vrh, znači, daj, molim te, halo, moram dobiti special skin, moram. Au, ljudi, pa daj, nemoj me zezat, buraz, molim te, ajde, molim te. Joj, vidi ovog legendary skina ovamo, joj, ili kad bi dobio, volio bi iskreno ljudi da dobijem legendary skin lava.
To mi je jedan od najjačih skinova isto, pa ispade meni svi najjači skinovi, ali bez zanja, šta ću ja, braćo, imam više ovdje legendary skinova, znači koji su mi draži, okej, okay, nije sam legendary, nego i common, i uncommon, i rare, i ovi, i oni, op, to bože, idemo, samo jako, samo hrabro, op, joj, zamisli spin za spinom, znači da dobijem legendary kartice, pa to bi tašnije skinove, pa to bi bilo vrh, opet ovaj kostur me zatrza. Da, neću ništa da govorim, znači neću ništa da govorim. A u ljudi, a u braćo, ne veze, evo ga, sad ili nikad, a mo... Joj, ovoj, bože, da sam dobio onaj legendary skin, znači tu je duplikat, tu bi isto dobro napravio para. Daj vamo, bolan, joj, ljudi, al sve, znači, il stani, u 90% slučajeva, il stani mi ovo čudo, kraj legendary skine ili kraj special skine, ne veze, mi nastavljamo dalje, znači samo lagano, nadam se sad special skinu duplikatu, da vrati malo ove tokene, razumiješ, iako, mislim, ne bi se ja žalio i da dobijem neki special skin koji nemam. Op, stan. To Rocky. Idemo ljudi. Halo, Epic Orbiter, znači nema zezanja. Okej, dobro. Ja mislim da skoro sve ove epic skinove imam. Možda da nemam jedno 4-5. Stop, jao, zamisli da je sad stalo. Ajde Rocky. Ajde brotheru. Molim te, Bože, pa šta je ovo? Zamisli da ne dobijem, znači pošto ovoliko spinova ja ako ne dobijem legendary skin, pa ja ne znam šta ću dobiti. I iskreno, znači, ču iskreno, slušajte me ovako, dole u komentarima izbrojite koliko sam puta, znači, otvorio ovaj spin. Mislim, koliko sam puta zavrtio, razumijete, spin. Tako da, ko tačan broj napiše, dobija srce na komentar, a tu je još jedan legendary skin. Idemo dalje, do teme dalje, tako je. Znači, Buraz, halo, izdobio sam legendary skinova Bruku. E sad, da dobijem, znači, special skin i meni ništa više ne treba, halo. Brother, pa ima da vrtim dok ne dobijem special skin. Pa ima dva legendary skina sam dobio u ovoj, ajde da kažemo, turi od 10 pinova, tako da, ajmo, buraz, sad, joj, vidi special skina, opet kostur, opet me zatrza, ajde, brate moj, ajde, brother, ja bi sam sebi dosad dao barem dva special skina. Kostur mene zajebala. Izvinite, ali tako je, braćo moja, nije do mene, pa vidi, joj, vidi opet ovamo, znači sad ovaj plavi special skin, znači on bi bio vrh, to je onaj ninja, okej, oj, de stani, buraš, a šta ti fali da staniš, šta ti fali? Stani, ovaj legendary skin nemam, odlično, ljudi, ja bukvalno mislim da sam jako blizu da otključam sve legendary skinove, tako da to će da bude vrh, ako treba, znači snimam poseban video, ako u ovom čak video ne otključamo sve ove legendary skinove, snimam poseban video gdje ganjamo samo ove kartice koje su nam preostale, a oburaz, pa ima da potrošim 90.000 tokena ako treba, znači, halo! Ajoj, dobro, superiška, ma šta je superiška, ma dobro, opet je superiška, čekaj da vidim šta sve ovamo imam, znači, burazer, ovako, situacija je sljedeća, fali mi, stani, ajmo ovamo da vidimo prvo šta mi fali od legendary skinova, halo, gdje su, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, znači, 8 legendary ovih čuda mi fali i 3 special mi fali, znači, halo, pa ja moram, sad ili nikad, buraz, čekaj da ovdje možda promijenim, ma neću, kakve to veze ima, pa neću ja sad igrat šone konjino jedna, otvarajte spinove i šuti, znači ajmo ljudi, braćo, držte mi te fige, molim vas, ajoj, pa da li je ovo moguće, pa ja ne vjerujem. Stan, pa to, daj da profitiram kako treba, znači faktički dobio sam samo jedan special skin danas i to special skin koji imam, koja je to slučajnost burazeru, da li je to slučajnost ili ne, pitanje je sad, ali bože moj, znači barem smo od toga napravili neki profit, ako ništa drugo, mislim 700 tokena nije malo, ja, ako se ne varam, ja mislim da je 700 tokena ako dobio duplikat special skin, tako da to je vrh, ajde buraz.
to, Rocky, halo, opet, opet probit, idemo dalje. Ma to, burat, pa ja sam legenda. Pa da li je se ovo ikad ikom desilo? Da li je se ovo ikad ikom desilo? Faktički 1600 ovih tokena sam dobio danas. Znači, to je vrh vrhova, ajmo, da, zamisli da dobijem sad opet ovaj special skin. Pa legendary, da legendary, bolan, pa da legendary, konjino jedna. Joj, bože, joj, ovo je na nešto novo. Šuti, ništa, no comment ljudi. No comment, braćo. Alo, 3600 imam opet. Au, buras, pa ja sam kralj. Au, dobro je. Znači, preuzbuđen sam. Kakva igra, daj, bolan, pa daj ovamo. Ljudi, slušajte me sad ovako, znači otvorit ću još minimalno ću da otvorim 20 ovi spinova, razumije? Znači minimalno, tako da, evo računamo, jao, ako ne dobijemo 20 spinova ništa, brad, znači posle ovog još 20 spinova i to je to, ako ne dobijem ništa, pa ja ne znam šta ću, pa burad, šta se dešava ovo? Ajde brate, pa ja bi do sad... Pa što to? Pa zašto to, Rocky? Pa zašto to, burazeru moj? Buraz, ova igrica je legendarna. Oće li biti šta danas? Oće li biti kakav special skin? Mene, oće li biti šta danas? Ja dobio minimalno 1-3-4 ova legendary skina i ja se žalim, pa jesam ja budao... Stani! To, Rocky, idemo, bravo braćo, hvala vam puno na podršci, da me vi ne podržajete i da ne navijate u ovom trenutku za mene, vjerujte mi da to ne bilo tako, znači, halo, lajkujte video, buraz, evo ga, halo, sad će special skin, znači, samo što nije, vjerujte mi kad vam Šone brat kaže, znači, evo, u ovom krugu ide special skin, znači, krugu od 10 ovi spinova, Opet kostur vamo desno. Buraz, koji je ovo put? Pa zašto ne treba? Zašto? Imoci brzine! To bože! Ajoj ljudi moji, vjerujte mi, znači sve se isto dešava, uvijek je tu negdje taj special skin, al buraz, barem dobijam ove legendary skinove danas, ako ništa drugo, barem dobijam legendary skinove danas, ali ovo je strašno, pa vidi ovo, zamisli da sam opet dobio onaj special skin duplikat, pa to bila pobjeda, mi nastavljamo dalje, znači, ajde buraz, ajde, evo ga, znači sad, brat, jao. To, aleluja, pa da li je ovo moguće, pa da li su ovo istine, konačno da sam dobio neki skin koji sam jako želio, buraz moj, znači dobio sam onaj legendary skin, pa brate moj, ja mislim da mi je ostalo, pa bratu, jedno dva skina još legendary, ja da dobijem, da, op, joj, nemam ovaj legendary, joj, buraz, ljudi, ovo je najveća prevara od igrice, znači definitivno, no comment, znači, nemam šta da vam kažem, nemate pojma koliko sam ovih čuda otvorio, pa ništa, Rocky, da dobije jednom special skin, mislim, special skin koji ne imam, da se razumijemo, ne bi se ja bunio, ali šta je ba ovo, burazeru, pa da li ti mene zezdaš, znači, ova igrica te tjera da ti sve izgubiš, i onda opet da ti oni ponudio ofer od 50 eura, i onda opet da ga kupiš, i opet da okrećeš, pa neće moći ovih noći, Rocky, znači, ne interesuje me ništa, halo, i, dobro, da li imam, imam, pa ja više ne znam ni šta imam, ni šta ne imam. To, bože, ja ne mogu da vjerujem, pa konačno, ljudi moji, pa konačno sam dobio sve... Oj buraz, šta je meni ovo trebalo, ljudi moji, ja znam da vi volite ovakav kontent, razumiješ, ali buraz, meni dobro nije, brate moj. Pa znate li vi šta sam ja samo ovi čuda okrenuo, znači, pa ja znam da se samo ponavljam u ovom videu, ali šta ću, znači kad je tako, ajde buraz, još jedan special skin, stani bolan, pa šta ti je falo da... Joj, kud ne može 100 odjednom onih spinova, ne vezi, nek sam barem dobio onaj special skin i to ne bilo kakav, ljudi, ne bilo kakav special skin sam ja dobio. Pogledajte vi šta ja sad imam ovdje ovi skinova, pa buraz,
Halo, da vidim sam jel imam sve epic skinove. Znači ja mislim da bukvalno sve epic skinove imam. E, nemam dva, nemam znači dva, nemam ovog medžeda i nemam ovog pingvine. Hvali meni Burazeru 5 ovih legendari skinova i još 2 special skina. Slušajte me ovako, legendari skinove ćemo najvjerovatnije da ganjamo u sljedećem videu, a možda i ne, sve zavisi od vas, ili možda čak budem ganju ova 2 special skina, ali iskreno ako bude kao danas, ja ću morat, brate moj, da kupim jedno još 4000 ovih tokena, pa ćemo da vidimo. Sve u svemu, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!